أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ke xa ni gede yi, i ga tini gede ke da ŋa As-Safinatul Jiyad. A ga jeba o da ŋa jamaane i ga tini da ŋa Niger. A so wungi kite Umu Kulsum Jabira. A yan ke gede jaba ke debe soronda ŋa kundu. Sere be ga sigi ti a na bure, a na faxa. Ke noxo gida ɲaxare yogo yi. Alla ga na tuga. Silamini ci kofumanto na duwa da ŋa. A na bure ke ba geri na faxa, a da geri ke be toxo dono. Alla ga na berke ris kofumanto ŋa. A geri gede ke be jabati ke be xa toxo. Alla ga na barajen dalla ndi kiɲandine. Barajen ti dangine bawni ji a yani biren ci bawna. Ji a yani sadaxanin ci kofumanton po sirenŋa. Idi faren tirindi sadaxanin ci fo sirendi kanni a ti ji. Kazalika, a ri hadisen noxo, nanti yaxare yogo yani, a ri ware wulle ŋa, wulle ke daxu ŋa ye. A xasu jiŋutu na ken wulle ke. Wulle ke a mini. A ga fogo Alla yampa yaxare ke maxa ti ken sogo. Ku soro fage kundu, ku ga gunne be. Hari ji fo sere an ti maxa. An ti meni maxa surti fo mumunku. Ke hadameren ŋa xebe baane ga gede ke kara. Ku baane su gudu ku baane. Baane su gudu ku baane, ken nta legeme baraje mane me. Alla ni ken xampantu. Surtout xa debi muma ɲani. Yugo ke fi xirse, lemine ke fi xirse. Alla ga na a tuga, Alla ga na a tuga.